still connected. Cerchi un'auto usata? Autohero ha le offerte che fanno al caso tuo. Ad esempio, Seat Leon a partire da soli 10. Share the video. No salopwa Yoruba. I must greet you with wisdom. Share the video, guys. Let's go there. Scopri la nuova routine Sunsilk Ricci da Sogno, con l'incredibile crema modellante e districante, arricchita con elastina e biotina, per ricci definiti, morbidi ed elastici. E per extra idratazione e elasticità, ravvivali in qualsiasi momento con il nuovo spray Ravviva Ricci. Sunsilk linea Ricci da Sogno. Crea il tuo stile. Molto divertimento per i tuoi party in giardino. Kik, più di quanto ti aspetti. Eddie Murphy no real bala man. Oye goat. Oji bro, Oji garaji. Na draw draw. Hey, I want to remind you of your criminality. Papa Sophie, ew, egi. Iya ki ufa me no keke o. Ọmọ náà wẹ́rẹ́ mẹ́ kí yẹn náà ẹgbẹ́ yẹ débi ṣe ya o, not your wire. Social media president OUTA. Otie deputy no ji. Otie deputy governor no ji. Oh yes, my people, greetings to every one of you guys that are watching this video. As you all know, this is Frank Victor Umenwa, one of the universe, the social media king, the social media kubana, the social media 022, number one, the social media anyone, the social media akwobisi. Runda, era era sika kwobisi, era kba mo baba this man. I don't mind drink. Awaya. All right. Please, guys, share this video as you're watching this program and invite this criminal. Make on my platform. This enemy of the Benin Kingdom. Make on my platform. Yes. You are welcome back to Germany. You know how we do for Europe now. Just don dey Europe now. Just become, just start your craze again. You know, say we dey here together. Somebody dey shadow dey shine. Someone don come. So the madness go dey, we go dey mad dey go. No, some no. Our here so we all go dey craze dey go. Social media president OUTA. Social media president OUTA. Oye Godi. Social media president Oye the Sin. Social media president Oye Cooking Gas. Oye Mila. Where very soon. Now you and your wife go person party, go thief anything. Thief cow. Thief cooking pot wey the person take do gift. For Germany, the person you call your goddaughter. Omiamia. What do I say God? We have to do a good mu. When you know say you na thief. He pay you now as a thief your gold. Or asungu. Other way. He no ni sa amiamia. No, I will continue to remind you. Now, ladies and gentlemen, I greet you all with better style. When you come with Eddie Murphy, why? Eddie Murphy no get sense. Now maybe they give am sense before. When me and you never quarrel, they call me, I go see advise am as my boy. You understand? Already. And truly, my advice dey work for am. So as stupid as Eddie Murphy, I did a video day for yesterday, asking Eddie Murphy, say, Eddie Murphy, your so-called Ewi godson, dey fight for another person gold, tooth and nail. But why e be say e no join you fight your fight of your gold, your missing gold? Why? Na Eddie Murphy take come out now, call a shout. Edoge, when I was there, ah, but you be really fool. So then Frankie marry you, where they gonna give my gold. We want to we are time, we are not time, like to do us shouting in Enogie. Why don't saga Enogie? You come to go gbina ye gold. Dream marry time, life video me. We Martin and we had don't saga Enogie. You come go see you see gold. Because Enogie can matter you. Eddie Murphy, where they went? Ege ye me ya ri enwe we. Is it every time? Every time. Ege ya ri enwe we. So we what the gbase na Eddie Murphy, we ki no nwa se na. So you no just get sense of reasoning. We won bo we. Why ya koku we Eddie Murphy? God, Benji say from Victor Deco say he go give you commissioner of communication so that you go leave Eddie Murphy alone. Eddie Murphy would down, I guess, yeah, he would down. Uno gbiye. Eddie Murphy. So, who did Magido give away that info? Well, why Enogie now dey fight for another person wey dey for Belgium, dey help am find that in gold? We no worry, no be a come. Omala jalo gbina no we. We go there yen, ya do go there yen mu, yen do sinyo sege yo. Because Enogie hemi ne go de kinya. Enogie hemi ya from the beginning. We Enogie also no. I know what is going on. Oh, see the many man go yo. Oh, see the man go yo. Ebo he do so for good 1 year now. The Murphy. Ebo we go chat we. Enogie, we might think you are a fool. Okay. You see how stupid you are, Eddie Murphy. In that same my video, I also say, the God where we, I said we all are going to join hands together to find who really thief your gold. Now you also come out on live video. You know why? You know the advice, you know, Eddie Murphy. What you are supposed to be doing now is to come out and apologize to the people you have offended. Then you cannot plead with all the presenters to help you fight for your gold. Then you now came out yesterday and do video. Why are you offended? Why agree? Why agree? Our presenter, why go mess your saying now? Why go make go the moon? Why go make go the moon? I was like, what the fuck? So now me go tell you what you go talk on social media. I don't understand it. Eh? We know when you carry you in social media, na mo here, even the time with social media. So ya why tomorrow na what the Murphy? Ya dey yet, ya dey yet, ya dey yet. Where mo buwe? You know you get your own sense. Does it mean say you what does what yet Murphy? Oh, that is who what come with your own, that's as big as you are. Who what come? You know you get sense of your own. So that everything wey I tell you now, you go dey do. And which wetin I tell you na the truth. So you yourself know say, I mean, you cannot tell matter no. But so you will like the whole heart here, men, I wa bear you are the Murphy. By when you very know, you know, no man no your bani, you ya here, me, I wa bear you are the Murphy. Babo lawe gbia. Ogun ba gbo are the Murphy. Eddie Murphy too soon, wa ku kemi lo gbe isoke no mind wa ya si aye. You go be early. Ogun gbera gbijua. Isoke ogun gbera gbijua, ina water. Iwa ki soke. Ozuoru mu yuo wa. Ana mi aga wa kiro ogi die ngwene. Okobu, emamu, odo bibia me yeye. Wa gwo wa na kame. Olakpa abenwu nogo iyari bai, baba ola we gbe. Omo agbon we yekin. We de chi oyo dene. Abubo mi no ma we. Umbo mi no ma we de chi oyo dene. Wa eva mi no ma we wa de chi oyo dene. Agbon ilu wa ene. Given agbon ilu wa lo wa efa he. Isokere Eddie Murphy. Given agbon lo wa efa he. Wa de yeke. Eme ni meta wa ya wo social media. Because wa more de gboto. Wa ne nwa. Given agbo wa de yeke. Ku wa ke no support wa. The normal one wa ya. Otie deputy governor ra. Otie Edo State deputy governor no ra. Otie deko no ji. Otie deko no ra. Otie deko no do anything if you be cool. Social media president Oyenisin. Social media president Oyemila. Otie deputy governor no do no do take away view. Otie deputy governor APC Oyemila. APC Oyenisin. No do deputy, otie deputy no do do le if you be cool. Take away. Eweva. Emi lo pe, emi lo ku wa gwo wa be we. See una life. Just imagine this one Edo State deputy governor brother wey dey thief for party. A whole Edo State deputy governor, Dennis Deko Idahosa, him elder brother dey thief for party. He become a nuisance on social media. This is what APC dey give Edo State. Criminal. Deputy governor brother dey thief for person party. Any party wey go for Germany, he must thief take away, carry go house. He must thief anything, carry go house. Unless you no use eye see anything. He and anything na five and six. Deputy governor brother. A whole APC deputy governor of Edo State. Him senior brother, Na atakparakpa no go you for Germany. Very anyhow people. No. Ain't no one here with Mark Zuckerberg too. Oh, you know how Okumu no raise me. And when you know here with Mark Zuckerberg too. Where Zugu Zugu? What here, woman? I. Ihe ya gwele woman abịa oge. Wa kono gị. Ọmọ wẹ vẹ gi na ewe get this way ya o no di wa ya. Oh wow. Share this video, guys. Oh man. No ri popo vẹ o. Social media president's baby. One and only precious baby. Oh, my baby. Social media president's baby. One and only precious baby. Oh, my baby. Social media president's baby. One and only precious baby. Ashawo no ya ho in Nigeria na hina. Ashawo na the mafia ya ho in Nigeria. Oh God, the bad thing here. Oh, my baby. All you know, Bolofa. That one petrol wey. But never rush na small small. Okada, okada no. But ya go ma gbedi mo fi gun. Wa gbedi mo fi gun. Video na pe ma show. Video wey I wan play no show. It did not show. Let me play it from here. Ori eva wi. The third person as eva we wa we bezo. E tama we. We nu zie gbe nu e ko gwa le godi we no wi. We bo. E u ke ya gwa le na we u bi e do ma ya hingele ye bo gwa lo. Wo mo ma ria we bo. Wo ma do kun eni. Ona re do kun eni we. E de na bunu wa o se ona jo. Abe bo e po give na we gbe be jo. The third one, ya we nu dele mere undo ya tie bo. Ese bo tie be hi. A spirit we magi rest in peace. A spirit we ga oga ha ga yo ha ga re be social media. Oha gha yo ha gha re spirit wẹ ma rest in peace. Wo wu wọ khian tie ẹbọ ye mi. Wẹ ya dẹle mi re nia nu do ya tie ẹbọ. Egbe ma ghi ẹkhẹrẹ, ọ ma khẹrẹ ne ọ mu yan wẹ. U ma gie dogbo nu je, u ma gie orhiọn iran sotọ, u ma gie iran wan mẹ rhukpu ekọ ghe rhunmwuda, emwa gha sa nuẹn ne u ya rhovbiẹ emwa, emwa rhie ighe evbare nuẹn ne u ya rhovbiẹ emwa ne ọ sikẹ wẹ. U na i wi mẹ ne I ye efe, ọ ghi sẹ egbe, ọ ghi mẹ na khian gbe uwẹ uhunmwu, ọ gbe uwẹ uhunmwu vbe avan, ọ gbe uwẹ uhunmwu vbe asọn. Emwi mẹ na ọ khian gbe uwẹ uhunmwu, because uzọ mwẹ kpokpo, I ma mwẹ emwi ne I ru wẹ. I ma rhie wẹ ọka, I ma rhie wẹ ọghẹdẹ. I ma vbe kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ, I tama wẹ gualọ emwi na na. Emwi a wẹ a gualọ ẹe. Ọmwa ne ọ rhirhi mu emwi ni ladian, Osanobua ye fa yọ egbe ne ọ mu ẹn ladian, ẹ i tama wẹ. U na wẹ imẹ khian ladian do a rhovbiẹ, I ma rhie wẹ ọka, I ma rhie wẹ ọghẹdẹ. Avbe ẹbọ rere zọ ẹre na mwẹ obo, because wẹ okhuo, ọvbokhan wẹ na i gha okpia. Rere zọ ẹre na mwẹ obo, na ghi ye na, emwi hia fi werriẹ. Wẹ okhuo, ọvbokhan wẹ ọ ghi okpia, because ọ tama wẹ emwi ne u ru. Okay. Ọ reason rọ, wa ya ladian do ya joja mẹ. Ọdọ ẹbọ hia fẹfẹ ne u tie ni uhunmwu wa ya muẹn o. Ọkuerhan kuirọ ye uhunmwu ẹ ya muẹn. Wẹ wa. Avbe ẹbọ dọ, ẹ u wẹ khin, wẹ okhuo. Nọkpa ọvbokhan wẹ na gha okpia. Kaka bọ mi lugbe. Na ya miẹn wẹ ne u ya la social media, egbe ma wẹ egbe ọkhọ wẹ, egbe agbọn ma wẹ egbe ọkhọ wẹ. Ẹ tu do, ma miẹn evba o, ẹ tu miẹn vbe ẹke nene social media ne u do. E page wẹ yan ya miẹn wẹ hia. Ẹbọ, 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 ẹgbinna, u ya ẹgbinna. U ma miẹn emwi rhọkpa vbọ. Emwi rhọkpa i rrọọ ne u khian account for now. Wẹ u miẹn nene ukpo ne u egbe vbe ẹvbo ebo. U ma miẹn emwi rhọkpa rhie ladian vbọ. Gberra job center vbe social office ẹ u yo. Exactly. I rhie job center, I rhie social office at your age. Vbe I hua wẹ hia vbe ẹvbo ebo. CEO rrọọ. Ne ọ ma kie ke container, ọ kie emwi ye owa. Ne ọ ma kie emwi ye owa, be hotel. Ne ọ ma be hotel, ọ mwẹ iwinna nọ, CEO ya suẹn pay ne emwa. Inu emwa wẹ pay na ne u ya la ẹvbo ebo. Okay. U khian bẹgi bẹgi lele ore Europe. U khian nọ lalo ni sẹ etuẹn, etuẹn hia khian, ni a vbe ke na rhie igho nọ. Uwi mẹ ọ khian do ya rhie abọ, wa rhunmwuda vbe ladian, Deputy governor brother. Rhunmwuda vbe ladian. Because I ka rhovbiẹ ọmwa, I tie ẹbọ ne ọmwa. Unu wẹ ne uwẹ ya ka rhan unu tie ẹbọ ni mẹ ni, ọkhọ khian họ yọ. Ọkhọ khian họ yọ unu wẹ ni. Unu wẹ ne u ya wan mẹ, ne u ya wan ọghọdọ ni, ọghọdọ khian ya wan ni bi o. Egbe wẹ egbe ọkhọ wẹ, ọvbokhan ne ovbi otọ bọ. Egbe wẹ egbe ọkhọ wẹ. Vbene u ta ẹre wẹ te u khian ye obọ wẹ a la wẹ ye otọ, ẹre u ta, wẹ ivbi uwa wa viọ koda wa tie ẹbọ. U vbe gu mwẹ guan dẹrẹ, wẹ te uwa vbe wẹ agba la ẹdin, ẹre u ta. Uwẹ te uwa vbe wẹ agba wa la ẹdin ye vbe gold. Nana wẹ wa te gbe vberriọ wẹ o. I wa wu yọ, wa vbe wẹ agba la ẹdin, imagine. Emwi ne ọ ma ta ladian vbe unu. Erriọ ọ khian ye nuẹn, I na kpasẹ yọ nuẹn. Ẹmwẹ ne u ye unu wẹ ya ta, ẹmwẹ ne unu wẹ nọ, I na kpasẹ yọ nuẹn. Ọvbokhan ne ovbi otọ bọ, ovbi obo ne ọ ma ma, obo mẹ. Obo ne ọ do yin iguọba zẹ owa. Ọ na rhie ovbi Ẹdo. Wẹ na kpe ma khu vbe ẹvbo. Wẹ vbe do a gu imẹ ne ọ motọ ya yan. Uwu imẹ ne ọ motọ ọ khian do ya wẹ. Erriọ iran gele wa wẹ. Kama wẹ ta wa bẹ ye wa. Wẹ na kpe ma khu. A wẹ na vbe si wẹ kẹgbe. Ne depression ya gbua. Uwu imẹ ne I ye fo khian do ya, e khian do ya, I run vbe social media ghe rhunmwuda wẹ te u gualọ te gold wẹ ne ọ wi. Ẹ wọ biẹ mwẹ, u ma rẹn ukpo ni ye. Gbọ yọ, mọ. Ama wẹ te wa, ọ ma ni do manipulate. Ọ va wa. Nọ ba ni ba wọ tẹ mwẹ nọ. O wa ma mu ọmwa na wẹ ọmwa mu ọmwa sa. I khian miẹn ọmwa vbe ro, vbọsẹ ma na ladian ne ọ ta wẹ ọvbokhan wẹ, igho ọtẹn mwẹ, vbọsẹ ma na ta. Ọvbokhan wẹ rhovbiẹ mwẹ kẹdẹrriọ a dee, but I ignore uwa, because a wẹ ne na ma sẹsẹ rhiọn ma hẹn. Ọvbokhan wẹ iye a la sẹ, ọ ye viọ iguẹ ye otọ ya tuọ mwẹ vbe store vbe Spain. Ẹ vbe do, ọ na la store mwẹ. Ọ wẹ mama ọ tuọ mwẹ, vbe ọ vbe miẹn emwi ya miẹn ukpọn vbe ẹdẹrriọ, the same thing ye vbe nọ. You understand? I khian rhunmwuda wẹ I do a rhovbiẹ, kọ ma tie ẹbọ mẹ. Ne uwẹ na wa ladian na wu wọ wegbe. Wọ rhie azẹn, wọ azẹn ne ọ tin, wọ mu ẹwẹ da wẹ, da dẹ. Ududu gbọ degbe wẹ wẹ ni. Ọ wẹ ye wa. Ẹsẹ ti gha ka wẹ. Amebo. Amebo rere zọ ena mo bo. Heu. Ẹ wẹ khian na nia. Ẹ ma khian amebo rẹ. Blackmailer. Woman rapper. Rere zọ ena mo bo. Na ba wu wọ guan sẹ. Ọ ya mu ẹwẹ da dẹ. Egodi wẹ a wẹ social media na do gualọ egodi wẹ. Wa sa na vbe presenter khian ne ya ladian ne ya do a saga. Ne ya do a tie ẹbọ nọ, tie ẹbọ nọ khan ni, ne ya do a ẹbọ gbe nọ. Ne ya ta Ẹ ye igho agbọn rhie ne iran na 30,000 naira. When dem mugu na royi na 30,000 wale ne. One ari ga gboni na. One one. Ta wa the account wale me. O even the account we me. The account we go me. Awale 30,000 yo, 50K yo. All the wala jan. Ya na hearing me. Iye Melissa. Iye Yoko. You are not hearing me. Iye Casper wa. You are not hearing me. 30,000 was so. Ah, God. Even was in my brother 30K. When wa bi any? Brother 30K. Oh, wa nyenye gbe. Iye wa get 30,000, like 300,000. You are not hearing me. You are not hearing me. Who ya feel like deba? Mi wo lo eba no do mi wa gboru we. O ga vano. Ni 30,000. We know you was. The same thing he wanted to do with me. Ye mighty ye me yahoo. Because me me say. The same thing. Di mo fi oni ti bi yahoo yahoo. O mi ayi fo, e ma o mu na bi kuni, abi kuni wa, o wa ke kuni wa mu ti le gold euro. O wo na me go, o wa mo go wa do trust man no. Ni do gbe. Di mo fo o, that was their work. Ini ga igore, ma do gbe ga. That was what Eddie Murphy wanted. Not to know, no, young yahoo. But unfortunately, many here with no, many once again. He mo le buto. Joy wo, uwe ke mani ya sa nuwe ni. E mani ni pain, uwe we nuwe do saga ye Melissa. Nu do wo ra wo do we go di nu. Iya to bi ala deni a do face e do wi ya mi. Because wa ya gbara ku gbe wa na get to do wa go di nu. Yes, no, wa ya na shoplifter ni. Oji a on wa ji be sitting wa je ni. E wa na me wi on rai. Because wa ji go there, oji wa ra hia. So anybody nu wa me wa tag e wo ji no. Oji wa ya tag e wo ji no because oji wa be hin. You are criminals. Criminals. Oji abo yewo. Ima we ne ge kwenye we. Ime ma nya be iwa se benu tie sa we bo re a. O ma re na because o ignore we. O we e me ni agu we ta. 3 years ye ma la wa we. Why ya possible ye na wa re ye na wa do do go di we mu. Ina we e o ye do ma ya ga ti o ma wa we botaju. A kwe no ze no no we. U ze no no we be ba ni agbo ma wa we bo. Ona we mo ke. Sister ya wa respect we aje ya be respect e pa no ti e me ni. Ona gele kwenye we. Bia gi we de mi ni ma u se be ba ni. Nu la di aro bi e me ba. De mi ni me ma gi u se ba. Nu we na ila di aro bi e me ru de block we. Because wa mo ha we ro bi e me wa ke we video. Wa we me. Eri fake e. Eri me re 52 years. Eri no pa eri ya bi wa re 56 years. O di o mi na we mo e mo mo, were you there? Were you there re ba ni a? When the na ma me bi. Wa wa bi wa ba age mate be we po. We wo wo kan ba bi wa age nu we je. O wo kan je be we po. 70 years me je. Don ni wo nu ho. Wa ba bi you wa. O gba age mate. Abi wa ko de tien we se. Age nu wa ya re we po tien we. Wenu ro bi e me wa wa ro bi ya lo bi e be ri oni. E o. E ro be ri oni because ima we mi ro pa. I did nothing to you. Wenu wa la dia wenu do tie bo no ko na. Nu do tie bo. Now. Ma ya tie o ku we gbe. Agia, u ya mu ebo, wa mu gbele, wa ro mi age. We na fi wu we ati me, me le mu ebo ni ku we. We fi wu we ga ti me gbe agia. Ebo ru we mu gbe ma ya hia ni we ati owo ha we gbe agia. Me mu ku we. A mu igho jo mo, na ya mu igho jo ni ya mo do bo, we ma la we bo, we ma la we bo. We ma la we bo, we ma la we bo. Menu pese we bo na school ma jo, inwina ma we, job center be we fe uje. Udo ya me a compare gwe. Ma pa ni a, ma pa ise we gbe. Ise we gbe mi ya fefe ya se we. CEO me hin, de mi nu we hin. De mi nu we hin. Nele ke nu tota yu na kporu, two rooms ni ye ba nu na kporu. We na kporu every day, every day, every day. CEO we ma hin we ba ni. Ma me mi ni uwe, ma me mi ni uwe. Uwa la je we nu do zone kpopo. For 2 weeks now. Ma ge gbagbon oko me, but we say yo we ben we you wo we no deni. Nu wo we no deni. E boni ya fefe un worry. Owo kan no bi tobo. Awa mo ebo gbe. Ebo mo gbe fun. O kan o wa. We worry un we. Wa ju we mo agbe kwa. Wa ju we mo agbe kwa. Wa ju bo we geke na lai we ji benu kai. Owo yen wa. Wa yo bo we geke na mo wo kan we ji. Owo yen wa. Wa yo we ya re. Ni di wẹ ri li di ọvọ ha wẹ bọ ya nu te me ri tọn wẹ. Ọwọ yẹn wa. Because ọma kan mẹ kan wọ kwera kwiri ọju wẹ mu. Isẹ, sẹ wa sẹdẹ. Ọ wa sẹdẹ. Wẹ bọ a, ọ khian khian wẹ nya. Ọ wa sẹdẹ. Ẹbọ kpa nya yi. Wẹ wẹ je gbe kọ ni, ọ khian fi eke gbe ba sọn, fi eke gbe ba van. Ọwọ yẹn wa. Because ọma kan wẹ kan, ọma kan mẹ kan wẹ. Ọwọ yẹn wa. Wẹ lo tell me wẹ no we. Ẹ spirit wẹ mana rest in peace. Wọ mọ ma ria wẹ bọ wọ so khian. U ma zi egbe nu tie nene ẹbọ nẹ na ghe vbe ne ọ ya gbọmwa ne ọ mu ego die. But wọ mẹ mẹ kẹ wẹ mẹ mẹ la egbe. E spirit wa ma dẹ egbe rest in peace. Rhunmwuda wa, akhuẹn ni wa ra wẹ bọ. Ekhue ma mu wa, wa wẹ, wa te wẹ khian rre. U surprise wọ rre, nẹ te rre, te unu ya do mu ebi eke gbe. Abi a vbe gbọmwa vbe wẹ bọ, a rhie ọmwa vbe evba. Te ọ wẹ ni te ọgho mwẹ. Te ọ wẹ ni te ọgho mwẹ, uwa joba. Uwa ya khian ọgho mwẹ. Share the video. You are not hearing me. Social media president. Oyutie. Social media president. Ojenisi Utie. Social media president. Ojemila Utie. Ọwọ yẹn wa. A content creator. Ẹ wu kẹ ebe sun awe content. Àwọn mi abẹ́bọ̀ ya gbẹ́bọ̀. A time nu aya tota nu a reason. Nu a reason. Why I sue on the social media? Awe content creator nu we ni aya we. We beg yan yan la yan yan on the social media. Iya meditate, iya think ebe ni ya create a script of it. They be hear you ne ma ge. We are ba wa zuo. Wa pian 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 pian. Iya pian we na pian toy. O ka we be pian we la de ya tie bo be la de ya tie bo. O ka we be pian we ya ro bi ye fo be la jan do ro bi ye fe o ye fe na gbo ohun. Ọwọ yẹn wa. O ki a gbo ohun ma rapa. Ohun ma rapa. Blackmailer, cheap blackmailer, cheap one. Peanut. E i ko ri enu enu do ya meme ni social media. Igho ne kere, a ri enu enu do ya zuo ni social media. Wani wa ti me wi ye fe si ai, si ai, si ai. All right. That's part 3. Mabota wako. Everybody, happy Sunday. Koista. Video ni auna do ya time. Okay, ma. Edo ya time da. All right. Ive do ya gugu. Okay, madam yo. You know, Yefe. Okay. Holy Rosa, I'm very proud of that name. Okay. Owo kan, do gugu na owo kan no be trouble. Okay, okay, ba. Di mo fi ya luvan. Okay, okay, ba, bye. No we your social media wayward Huh? man. Where? Where? Oh, Eddie Murphy. Wayward man. Makan kan we. Okay, oye wayward bye. Makan kan we. U itie we we, u wo ma do we go di mo. O ma na o tene no. Ina we nu la wo wo, nu gwa lo te. Oye wayward yo. I we ni o ma ni ni e we. What? Neve gwa lo te mi no we. Wayward. We ma ya hin. Social media wayward president. Ina we ga tie ni ori. We gele tie, ona do kun ni we. Okay. Ezo nu wa gbe wa ma gbe efo. Okay. Ime me na la we gbe bo kan. Okay. Iba bo na la we gbe. Okay. Ebo ya nu tie me hun we, hun wo we. Ebo ni ri. Okay. Because a me bo we hin. Okay. Ebo amu gbo we. Okay. We mi ne bo e ri e. Okay. Ebo ya nu tie me hun we e ya ri. Okay. Wa ye kia we kinekun. Olokun. Wa ye kia we kinekun bo kan. Bo kan lo bi tobo. Wana ye. Eke yoba. Ase we ka hin, e we na u te do try me go ma gba yi. Okay. U te do dan me me yi, u ge go ma gba yi, u na ila dem social media do aso. Okay. Mi are we ra we do wo ji ya. Wo ma ra we. Ina oke o ma ra we, wo ji no, oke o ma. Gi agwa lo to yi. U i ge ga ko gwa lo to yi hin ne ni me me na la we gbe. Okay. U na la je, u na ro we me we ti me. Okay. U die me a. U de we maybe customer mo ko bi e do a hia ru ji no pe abe do e na ti we pipe we die me, we nu po na bi e me. Eke ni me mu dia yi we so we ni me ya re loto. Okay. U ba so we ni ya re loto at all. Ebo ya nu tie ni hun we u ya ya mu e. A Okay. be bo we hin. Ise. Ebo ba mu gbo e. Exactly. Aze mu ebo gbo mu ebo gbo na ya mu pepper soup. Okay. Ko na fun we. Okay. Bo be o nu be ya won na. Okay. O ya ki wo po e. O men we do gbe kana. O khian kie wo po e. All right. Ba Mary dia ba zan wa ri ene. Azeni we. O khian ke gedege ruwa we for mwira. E ya ke ruwa we for ya deva wa. Okay. Because we ne bo e ri e. A be bo o khin. We believe ye bo bon ya na be bo go ya ye police mo bo. We believe ye bo bon. E ya na mo bo go ya ye police mo bo we no bo ya sere we bo. De matter we get later e go do where we. Okay. E go the way I will go to. And one minute social media for going to one je women. O ma nu ti o ma ze yo we. O ma nu re we o ma ze yo we. Ije wu je rupo. Obi ere we beri afo nene o ti ezo. Kwa ko gbe kwa ko to nu wa ya gwa lo. We so o bando de ba we ameme be social media. Agbon ya meme be social media. Agbon ya o meme be social media. Agbon ya meme be nu we meme. Because blackmail a uhi. Okay. U blackmail ma ya mi ma go. Wa ze rovia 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 we ni ari go no. U ge ga bia wa ma ze yo we ni. Wa wa gbe wa wa si egbe. E o teme. Wa ya ri be bori ge o teme. Ya ri be bori ge o teme. Ya ri be bori ge o teme. E be boru wa ri ya ri re ge o teme. Ni ba bo la we gbe. Owo kan. Owo kan no wi tobo. Ovi obo no mama, ovi obo me. Ovi obo me no mama. Wo wi sen hin. E de no poku. O hin amu ko nu etin bi enu. Mu e bo a. O hin si we si we lu pe si si we lu pe. E ti bi ayu sen. Se de ka ti e bonu. E ti bi ayu sen. E ma ka ti e bonu. Ka ti me bo ya fe fe nu. Ami oge ba yu sen. Ami yu sen no so wa. Ona wa o. Ya da wa kulo. Ona wa yu sen o. I ju wi sen Eddie Murphy, Eddie Murphy zuo. Come on, Eddie Murphy, get inside. Idiot. Nonsense. Nonsense the cat pwe pwe pwe. Nonsense the cat pwe pwe pwe. Nonsense the cat gwe gwe gwe. All right. Greetings to every one of you guys that are watching this broadcast. Please share this video. It's a very quick one too. Yeah. Iyi soke. Argument iyi soke ge. Akugbe kia. Ni ave odadafo ho wu ye. A lot of stories that we are going to talk about. But nevertheless, let me first of all go straight to Akugbekia. You understand? As the hot, make I see how I go play some videos. All right. Let me play the, okay. Let me just read. This saga dey sweet me. This saga, it dey sweet me. And as it dey sweet me, it go dey pain them. And as it dey pain them, omo, e dey sweet me. As it dey sweet me, e dey pain them. As it dey pain them, omo, e dey sweet me. Yeah, Akugbekia, please shift closer. Draw me nearer, draw me closer. Draw me nearer. Before I start, because person I want talk to, na two person I want talk to for this platform. Me and bring their picture come out. I don bring this Uhudan Iye Joy picture come out. What about, let me bring the house I want come out. Yes, this is the answer. This one is the answer. Baba Nogbomawa. Yes. Iye Joy. Akugbe. Iye Soke. Iye Louis. Lare. Nusungu Neborowa. Lare. Noge gbegbe. Noge gbegbe Baba Nogbomawa. Okpero ma ni gbi. Iye no wiyan Idahosa. Now, all Idahosa no, all the atrocity of Idahosa, I'm coming to bring all of them out on this media. You understand? All the atrocity that he has done. What Idahosa ya left for Zaragoza are Bilbao. Wo si Idahosa na leswa e. Iye Joy. Iye Joy. David no Idahosa who ya ve imi wa. I'm asking you a question now. David no see Idahosa that one ya ve imi wa. Wo si Idahosa na le wa re wi wa ye ti ye nule. Wow. Wetin you do wey make this man wey you born Lola for? Because the Louis no be the Louis, no be this man get Louis. And this man born Lola, but no be him born Louis. Idahosa categorically know say no be him born Louis. It's a shameful. It's a very Idahosa okbia. Me tell man boy wekin. I say no be age see ya see there. Agele pe gba wan. Me ti a wan gbon Idahosa kin. Imagine Idahosa for that useless man. Never say kilo koji. Never say no go. But wa not wa be do wa kin. Wa gabu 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 gabu. Ge ikwo no ma kin ya opposition wa. Okwo na mu akoko ere mu gue. Una hege wo nyakoni. Una deny. Ogi la the media wa ti both ta media we yes. E wo nyako. But inside house, you know, you are not the one, you are not the father of Louis. You are not the biological father of Louis. Iye Joy. Okay. Idahosa. Ebi bu tani atabun ya no we Idahosa. Wa Iye Joy no tana. Hey boss. Wo sunu. Idahosa da yo. Wo sunu na the boss. Una the boss ni this mudana. No ya kun dustbin oge ya yo. Na kugbe. E boss no de na kugbe. No pack away dustbin oge ya yo. E kan na ya we begging. Spain. E can salo so kan ya we begging Spain salo bua. Iye. Akugbe. Olokun one of Shege Nation. Akugbe. So we ga we beg this market no la akugbe age. Iya mu we la, iya mu we la pin ya gbe ke yo he. Wuro wodo. Wuro wodo. Wo si eni Idahosa na wo no ya zo. That's just one question. One question to you. Once Idahosa na wo no ya zo, I want you to also come out and debunk that one. Idahosa no man why I say aye. Why did you buy? What's on the boss? Mune akugbe. We can not be shawo no no come. Ezigi go no come you boss ni. That's another question to you. You guys give me the answer before I will come back this evening and blow your yash again. Oh, you not for. Bastard. Now, let me remove this, Mr. Idahosa. Anyone that will go and answer that, go and answer that question. Akugbe, can you answer the whether adulterous woman? And come out and give us the picture and the name of Louis' father. Obie Ghana no bie Louis na, una mu Idahosa. Idahosa na mu bie ne bie. You understand me now? It's very poor. Very, very important. Oh, you not for. Back to Ogionba, Emilogbe. There. Eti Ogionba. Because this video na short video. I don't want to stress myself for this video. I don't say all this. Eddie Murphy, you supposed to know now. Now you supposed to know say all those people not rich now. Edomugu, Omase now. Ewe masama we Domugu. Ewe ma ti egbere saga. Ama ewe Domugu. Abona no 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 give a face now. Oh no, they cream igbe wa, they cream igbe a ogbe yeke wa. Oh me here I don't really understand. Ne go di ya wis one yo gbara. Akugbe, mi kagbe we na here we horses 1 year now. Ne gold na no kero to. Mi kagbe we, uwe nye hola imi. Uma he gold na since then. No la do si go ye gold na. Na wa bish wa you let me work be. Akugbe ni bola we gbe wa bota we. Ne la, God punish Akugbe. God punish Eddie Murphy. God punish Emilio Gbe. Wa soon for national peace today. Why have my have gold na since then? Wa na wa na ni hold the wire. If I bola wa gbe, God punish Eddie Murphy. God punish Isoke. Isoke nye hold the wire since then. God punish Isoke. Hey God, imagine the nonsense. Useless of people. When Isoke oh was eh. Elaro, everyone here see gold here. Eddie Murphy, oh we gbe offices dem go Nigeria. If I bola we go Nigeria, no man go carry gold for Nigeria. Una ya work go Nigeria. Ya work go do oh man. Oh no, is pregnant. We were in Nigeria since then. Uma go carry gold. God punish Isoke. Una wa te movie. God punish Isoke. Una get be buwa. God punish Isoke. Uma de go we. God punish Isoke. Una ma uma de ke wala bedi. Una agbe ke yan. God punish Isoke. Una yibe ke wo. Una ya chicken. God punish Isoke. We be go we was go God punish Isoke. Pua! I punish me for the ah. Useless couple. God punish Isoke. Couple no war. God punish Isoke. Wa song for national peace today. Abeg gbo abeg gbo. Egbe gbe se gbe. Useless fool. Oje ni sin. Social media president. Ojutie. Social media president. Oje ni sin. Social media president. Oje take away. When I do receive your equivera. When I do receive your equivera, no song we na borowa. Oje ni sin. When I beg vera yeke. When I beg vera, umati no ayame. Eddie Murphy, God punish you. You not come because they beg me. Say me I come for live video, me I come tell you what say na saga say you not thief. When you know say you really thief, I get the video wey you take thief. Ojebo jebo. God punish Eddie Murphy. Eddie Murphy, you not coming for back with us at all. And maybe I come play your record. No, no, say I record you. I recorded you. When you come beg me for back, say I beg, beg, I come live video. Come help, I come tell you what I say. You not thief, say na saga use and do. No, I just say I no dey do live video. No be saga. I say, if we don't settle, we don't settle. I no go do live video. Make we all forget about that. True or false? You not coming for back, Eddie Murphy. Did you call me for back? Make I come, make I help you come do video. Tell the world say you not beg, you not thief. You and your wife not thief for party. Say I just don't do saga. In that way, no. Then if I don't do am, I don't reverse my word because I know what I was saying is true. They don't settle us, we don't settle, we don't settle, no problem. We don't quarrel again. I don't call you social media president. Oh, UTA. I don't call you again. That was the reason why when that bat could call say social media, I got about about CIA, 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 CIA. About not here. About cause call you say, social media president. Oh, UTA. Social media president. Oh, JDC. Social media president. Oh, Jamila. Ikwe vera ve Germany. Lady Young. When ya do le behavior. No gbe wa gbon. No you beg what you mean. Oh, jebo yebo. Go punish Isoke. Oh, Jenny sin. Go punish Isoke. Una mu ko kanile. Una mu kunile ya. We no ji, we have the right. Oh, ji do raji. Na draw draw. Wa gbe o. E go di pa. O ti lọ. E don go. O ti lọ. E don go. O ti lọ. E don go. O ti lọ. You no go see God again. You no go see the God again. Ya ti e boyo. E boy gbe. Ọmọ ẹsẹ̀ wo ya wu. Ọmọ ẹsẹ̀ ni wo ya wu. Ẹbọ na mu gbo ẹbọ ẹ. Ọmọ ẹsẹ̀ ni wo ya gbo ẹ. Ẹbọ na mu gbo olomuza. Ọmọ ẹsẹ̀ ni wo ya gbo ẹ. Why you no die? Oh, no wet your head ogbe. God don go. O ti lọ. E don go. O ti lọ. E don go. E go dey pa. E don go. As e dey pain you, e dey sweet me. God punish you now. Useless couple. E go dey pa. You see no God again. Oh God, when I think about my God, water run away my eye. Oh. Aye, aye, water run away my. When I think about the God, water run away my. Oh, we hear me, no, we hear me. God is that we oh. Oh, we hear me, no, we hear oh. Oh, we hear me, no, we hear oh. Oh, we hear me, no, we hear. God is that man. Go punish Isoke. It's okay. It's okay. No, you can. It's okay. No, you can. Egbe wo kaya ko adele godi na. Egbe wo kaya ko adele godi o. Egbe go punish Isoke. Egodi pa. Ó ti lọ. E don go. God nu wa me. Oh my God. Spend money join and join the gold. You no go see am again. Gold don go. Yeah. A God don weave a bejo. The next that same day, I hear CCTV camera like that. A bejo. A God don weave a bejo. That same day, CCTV camera fall out. ASAP. No be say na truth bear mama fly. Onion no gele no. Onion no gele serious way. Iye mwegbene ya gele gwale gold. See the way we dey dig the gold matter. All of us dey see am. The way we dey dig the gold. Go TikTok. Try 2 o'clock yesterday night. Now take close. 2 o'clock for night. Now take go for TikTok because the gold matter. Another the gold matter don go another dimension now. Another dimension. We dey dig am. Now we dey find. Now we dey chest am. If your gold really lost, you for calm down. Now the same me wey you dey talk to so, now me go help you find that gold. Now me go see investigate that gold, but I bring am come out. Let you know, so see who take this gold. No be say truth bear man fly. Alpha, your gold don go. Baba, go sleep. Go cook beans. Go Nigeria where you go dey fuck fowl. They come Europe, they come dey make noise, they shout for here. You dey Nigeria, I no go let you talk for Nigeria. We ride the mighty God, the God you were. You dey Benin, you wey go na go, you go na go, you no fit talk. Hey, when you be woman, you be really odoyo, odondon na you be. And both you are odondon. Hey, mama today, hey God, for your presence. Uwe, egwe, egwe, egwe la re. Iye yo na sira we ari egwe. Ona sira we ari egwe. Ona we mo ye live video. Make the whole world dey see and say, I dey palace. Baba, you no fit do anything. God punish you, sucking. If you don reach abroad, you come raise shoulder. I don't know wetin happen to your shoulder. You come raise shoulder, you come be like a dove. God punish you, sucking. Ona sira we le Loba market. Ugo Obama, it was on live. On Amagwe, a recorded video, live video. He spend money, he dey live video, he dey inside market, dey waka inside market. Aga mi agi gele me gold. Ona amwe ebo, ebo, iko ya dike amwe ebo gbue. Iya na amwe ebo gbue. Ona pa, ona like Oba. Ona la Lia market. Ona la New market. Ona le Lord seven good market in Benin. No be one day do am o. Every na so they waka from market to market. Baba, you no fit do anything. You be like Odondon. God punish you, sucking. You be like Odondon. God punish you, sucking. Woman, pa you wey hotel no go hear. God punish you, sucking. You dey drive black jeep. You no fit drive black jeep. Go track you. Say look how far you really you be man. Why you not go? Oyoko dey follow. Oyoko dey with him mother 24/7. Then they swear for you. Ana amwe bogbe, ana amwe bogbo, ana amwe bogbo sucking. God punish you. Ana amwe bo, ana amwe ebo ya ro ro ekino redo. Ana le weki ana amwe bogbo. You dey really you bro. That period, if they don't let you even come and say you dey go location, you wan go shoot content, you bro. And now you wan come out. As you don reach Germany, now, you wan raise shoulder. E ma blame whether Melissa be blame. Eh? Melissa be blame me now. And Melissa give you that hand now because you be like, Melissa be, what you go try my good. Wait, that one you go now. Here, let you carry my, you wan die. Wan go ye mo ni yo ko la dia. Wan go ye try ya. No go better ko yo we. You know say you get mind. I tell you. Ita mo we apa abewu ne. O ya ri ba e. Enye re mo bi iri ke kan ni bi e ka ya o. Ma mi enye ne ri wa obi. Iri ke kan ni bi e ka ya o. Enye ne mo bi. We ri mo bi e ni mo fi na mo e bogbo we gwa. Uwe ye uden, uden aga e, agripa ni sa oto. Ay, ay, e hu gwo oto. We ne no la ne hu. You see when we are drinking one bag of Smith. Oh, idin we we nwa me we din we ne. Afin din we we go na on me mo. Then you go see the talk. You don't get power again. You don't get authority again. You are just an empty vessels. Empty vessels. Ave ni ma ni negbo gberi ni gbe yina ve fa wa sama gwan presenter si. E presenter so vun hane. Presenter ni level. Presenter ni make it go with the social media life. We even ya get ya follow up ya gwan. Ni ya gwan nonsensical buha. Man, I never man gwan, man gwan because why? Facebook ye pay man. 247. You understand? Yeah, yeah. Man, oh, man, okay, Facebook, you follow up. You understand me now? Wow. Who read Facebook now? Yes. You frustrated a lot of our women, but still on still, you might make 1 naira way. 1 naira, you might make it way. You might make it 1 kobo way Facebook na not dey. Facebook na ya marriage. Abuma, e ya le ko yo, da ko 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 ne sogo sogo ni yo. E Facebook na ya, e ya le ko yo. E na me mi na me mara e ngo ko ko ya ya. That is my investment. That's my achievement. Oh God. Nothing wey you gain for Facebook, you are just a noise maker, a troublemaker. Any trouble no making na no achievement from it. At the end of the day, you come for meet you be. Odo hear your wa, udo sungu, udo vibe wa, ogudo gbe, ogudo gbeli we, ogudo gbe wa, wa eva do wa wa, wa sungu wa wa. Useless couple, God punish una. Riye jo ne ara. Ono kana ji kewe bukba, ari Nigeria ya kukwebo. Ona kewe bukba, ona ari Nigeria ya akwa wala, ya akwa de yeki, akwa ma ti meet up webo. Oye we the same thing. When agbare, area yeki, they are all set back people. Wa do gumegu. When wa gbase ne wa ari ogwe ya akwa ogun. Ogun ne wa gbo. When wa se na, iwa ari we ya, iwa ya. Olokun we no dey machine me. Adu asu yo yo gbe. Olokun no ga gbo. Kino wa pa ke do, no wa ke do wa gbe no wa ri Nigeria. No wa pa, no wa pa a light is not a darkness. The truth is bitter. Let's say it. You cannot compare living in Europe alongside with Nigeria. Who the people now, people because that problem in Nigeria, the solution, you are a fool. Problem is Daniel Webo, who reckon you. Who when Nigeria solution, now you have a spiritual problem. You have power. You have God. He said that knoweth their God shall do explode. He said, wherever two or three are gathered, he's already there with you. I am an God. Bible said the power is in our tongue, the ability for you to speak it out and believe in it, it works for you. You don't, you act and you will stoop so low. Osolobo no guide you well, look beho, look beze, adie webo, survive we se webo de. Ogun ma mu we la webo, eziza ma bu we fly ke we ke Nigeria pa do fly we la webo. Na God. Ogun no know how we dey land for here. Then you can't go and say, I want go serve Ogun. I want go do Oloku. These are stupid mindset people. Low mentality. Also for illiterate ashawo women. Very ye joy. Nonsense. Ora we do agu me gun. E mani me nwe. Mani mwere de gbokuta. E mani gwari okwe. Omen we ya enjoy he mi so wale. Hello. E me no to wa do we you know. Omen we ya ari okwe. E me ni wa to wale. You no just take any medicine put. Na food you just dey chop. Kaka baba oba flex. Who wey you dey get headache? Agya je wuzo yo to you me as zuve kaka. Ye ko bi ya follow up. Who dey wey headache? Headache ni di. Abeg, abeg. Ike so kasi, ike so kasi job you go see. Olokun go your run. Olokun, awa le. Olokun go be dey disturb before. Ere mamu go takpa, mamu go tani winyo, winyo, mamu go tani yeri. Igi mu ajo wa. When, oh yeah, come go away. I could just dey look some of una. The thing go dey make me dey paro. Just come for abroad, they go Nigeria, wan go do Olokun. Why is everybody do here? Alale. Kada famenuwa. Oni wa yezuwa no bono wa go lala no wa no mani wa yaswa. O ko better no masigidi. Lala no wa na enweni. Oni wa le love. Oni wa te kada famenuwa. Therefore, o kan we total. Or you know this kind make you be. Wa te ka wa comment there. Iye je international. Kada famenuwa, that's my husband. Kada famenuwa. Very useless set of people. Setback people. People who talk without even more. Mani mo dey gboto ah wa diji. Kulala o kiye joy o. Kedi mo fi o kisoke o. Wa ya gwo gwo. Yaga. Wa go wa. U ya go yu gbogbo no wa. No we don zuo. Eva ya gu ma je black dollar one day. Wa je black ye dollar. Dollar wahala. Ah, some people dey stupid sha. Why you black ye dollar? E pain you. If you even ask me, me go even tell you this, me go even tell you say I be whatever still die. I go let them know say to my mentality. I be over makwewu. Tia wa ta we. Ni ya na ya dey Facebook ni. I be wa ma ewu. I be wa you still dey alive. Na me dey test you now. I be wa still dey alive. People never die. Na fake. If they say that when I bring coffee, when I bring coffee come out, when I bring burial come out, when I do burial, be will not die anything. Abiowa Mawu, he not die. Abiowa dey alive. Bagiara, efeke ogbeluwa, wa sun, or latin, no be lemi bua. Or you can say, oh, just assume say he don die. Because they hear his voice again. Aga yin voice again. Aga say gbeze. Yen ye wu ne na we. Aye yen ye claim yen wu. Aye gbe with the grave again. Aye ya sam mo the grave again. Because a bad woman. Igo nu ya bie you are o wina yi don mugu, don goat, don ewe. O wina yi. Azu a wina yo ya shedu. Because of you one. Wa wina yo ya shedu we gbe o na me gbe ti o. You continue working for it. Wa gi aga ku ki je babo han la wa gbe. Be de babo la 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 no. La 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 we ko na we na pienta ya. Wa sungu. Obo don fail. Fake obo. Fake native doctor. Obo na ku we gwa. Fake native doctor. Who don't like say fake native doctor? But no mean it. Agi aga wa gbo. Nonsense people. Benji say la la there. He say I bet you are there. He dey Bordeaux of France. I bet you are there Bordeaux. Don Mugu dey use prick fire am for there. All you tete na gabi yeah pe pe pe. Nonsense. What am I plaster? Wa sungu. Useless couple. Yeah, give my hand. Okwe gote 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 we ba wi. Omo ne gote wi pa ya eh. O pa ya eh. Go look at this one already, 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 a bejo. They go there we see the way they draw the gold. See the way they draw the gold. The guy dey run enter skater. As I dey run enter skater, go reach the family for they dey run enter skater for the gold matter. Anyway, I go I say gold. Gold wey we not pali Nigeria go for Nigeria. Ya take content. Person wey gold loss or ya take content. Or we say we say we so say gold we obu. We re Nigeria. Even yana ya ku ya re Nigeria wa. Ebo you can be there when the body guy you know there. Who are very clear. Uma ya table Nigeria. Uma ya do Nigeria. Uma ya do Nigeria. Ugi se we do table Nigeria. Oga go and sit down. Mugu. Mugu. Bloody civilian. You get what people dey think, what people go see for your about you, they go know say you are serious. When we say Nigeria, I hungry we say Nigeria, you don't work out the TikTok for Nigeria. You dey drag everybody. Where Nigeria, you people not Nigeria. Uma o you ya, what people get? What people give you no matter what people get. Get on my hand, odogo. No here odogo body. Obono ya, no ya mu, ya tie yo. Whether you ya, no ya arrest obo. We go to where we. People are trying to see how they can remove themselves from being stained. You were still even arrested the native doctor. How will people not believe that your gold really miss? Common sense, not common. But hey, I believe where we go to where we, a go to where we. Omo we mo re baga to go to where na na di dogo bo. Ona ya ti ebo. Aga mi egi yegele de gold mu. Ebo na, u gi gbiyan, u gbiyan mo, u gbiyan wa, u gbiyan da wa, u gbiyan ku wa. E o ye ma do gold mu. O no gi bayan oge, igi ye do gold mu. O ba ye so, o no gi bayan oge, igi ye do gold mu. Ugbe omo, ugbe owa, ugbe ode. Ede ya ti ebo. Yes, you can call. The woman goes where at table. Then you went back now, arrest up Bonnie. We be yango do mo gbogbo e. So that means they go to back with them. You were suspecting these people for not sake. They go to back with. Now, you Melissa my boy. Then you Melissa my boy. Where is Melissa hide? No, where is Dana? Because when Melissa is trying to answer the way very goes boy out. Yes, I said that they blame money. Of course. When Nigeria ya obere ni, ogele ladian. Ogele le dogebo. Ogele ebo ya guogo we. Guogo we. Guogo family we. Then you, by now, where you ask when you live video. It's the truth. You no bun okigbe ake. You no bun okigbe. Go punish Eddie Murphy. Go punish Isoke. And I raise you one. This is Eddie Murphy and Isoke. Go punish Eddie Murphy. Go punish Isoke. Omo emi lo gbe. Abo yebo yebo. Abo ta para yoji. Iye ka idoze ne, iye do abeg o wa. Iye idoze ne, iye do abeg o wa because mu ya robo ne. Hello, ma. Hello, Baba. Call. Atokpe mo. Iwe ni wa no ni take call. When we have vibrate to them, and we be amo, we na ya la o. Ma only go call. Well, I don't want to receive any call for now because that can no ne. He sent us some video, voice note. Okay. Awe, yeah, well, bonati me. Menati obo, we, obo na tamarege, ya do somo vive, igo vive do go divie, women as a get phone. Owe ya na le ti ye Melissa, ye Melissa na le, o ye Melissa ni me, o ye me dede. Then ya ti obo, when ma wa bo ya gwan e. He sent the voice note go e. Okay. Keke e voice note no bo pere, no pe ge power we, iya somo e. No wa go ta ni me no bo e ba. Then what I no di megele le the phone. We iya ma e we eni ya gwi me. Yes. Oni okpa iwe ni wa gu e. Then no forget that. E do mugu. Uwe ni me la ye Facebook re. Uwe ti me o ni me blow. Uwe. Almost ona te we nu blow. O ma e gu ki a blow. Ori e 200 o ne. Ori e 200 ni ma gi go de e Chinese. Oh. E Chinese. Secondary ga o ni blow. E get tie baba wey dey smile. Mo tie baba wey dey smile. Ọmọ ẹ. Wọ́n yóò ṣe ìrìn wà wú ẹsẹ̀ ògbé. Mo tie ẹ̀wẹ̀ là wòwò. Wọ́n yà wẹ̀ direct video. Ọ̀rẹ́ òbí ẹ̀dọ́ náà òbí má nà mo ṣe náà wú ní ẹ̀ ní àti ẹ̀. Sharon Okpame. Sharon Okpame. Wọ́n dáná ẹ̀ ọ́ dọ̀mú dọ̀gọ́tì. Edogoti na ekwu emu. Oni osi enu wanu na ta e. E mo so kponi a. Unyanya no te. Omo so na ola tama e because of e get power innocent no. Ona we na ni ye power ya tie bo because of e innocent e power hi. But omo gi ta me iye Melissa no ya tie bo. E yo tama me ni me ya ni me ari Nigeria. Mo tie before God and man e wu wa ya ji oge we no wu we yo oge ya we mi oge we wa ya we mi. E baba wey dey smile, yo ge ya tell Mo tie e, e re God we sumu ma re tie. Ina re kama wi me he we ya je Nigeria o tu agbe wa gi se tie me for how many months? Mo re tie mo kama wi o no cover ni ya ni ki o wo wa. Eyan tie me, eyan keke ni ala. If one other kini self me ma te ta mi yen, me se to le me ke ta mi yen we. Yes. Ire o ni Lekki o, ona we yi, mama wa wa le Lekki le ti a Lekki. Exactly. Ile wa ya sunu. Because me se do ne, me se do ne. Before wa ke ta go wi le lori ekene. Because Eddie Murphy ka ta ke are Nigeria. I ma te take it serious, but when they don't go, don't mugu. No, we na to tie woman bo bi baby one room we hotel since me yere Nigeria. E na wo wa ma ye Eddie Murphy kele ka ta yen bi soke. Ge ya o fe no we ma na bi ko go me okay we na be to ta he o ma ni a me a wa gwa lo so e. Mo be tie baba wey dey smile we na wo wo ye gi o ma ni de o we a kwe. Iyo na odi eme Lekki, ma Lekki pe de fa. Wa go wa gwa le location. Le location na afian afian wo edo. Obi me na are na e afian wo edo. U ma do bi e de, u wu ye gwa. Me swe ni we le gwa me ri e pe afian. A ma ta ma we wu we ka le re ne. We no ba ma oge, we wu we ka je gwa ne. E video ya gwe ne. Baba wey dey smile, ima mo so ma we mi dey Verona we tell you. Yes, now. Call the papa wey dey smile. Call the papa wey dey smile, wa we video na ya. I wa record the video because akwe, emi wa gbeba. I a pe wa imu me je court. Wo wa ari e bebo gi me. Nene eke nu wa si ye Melissa ari eni mi. Ima no se nu wa mana ari eni obi me ba e. Nu wa ari eni me ba e. E voice note e va ke kan, e video e va ke kan mi a pe ma bo. A bo hia hia hu we. Yin ba ni re. Iye hu we yin ba ni re. U ma enu damo e. E Don Prince. E, u we ye pa wa mi oto ene ni a. U ma e, u we innocent no. U ma ba u na mu igo re ni a mi o wa. E gbe a be di mo fi ya ta ma be di mo fi ne we ni ya ya gwa le ni ya ya yin o mi ne yin mi a me. We o do mu pa ve ma bi ve e te nu wa la la tian na wa la la tian. Iye ma no je wa jo ya mu ewe ni. E fo wo to, e fo wo to, everlasting no ti wa to ka. Nu wa da ye sa ta, iya ka ba ti e la o. E ma ve ge ni ma ya ta, i ge power to te go di fi o, wa mi mi ge ni wa ya ta so ke. I gu o i wa do te go di fi o, ya we power wa ko wo bo gba we. E ki ti o ni kwe me. E ye na re kitchen, ye na re kitchen we ge ni. Ona re kitchen. Ona re kitchen. E power na re kitchen la no isi da gwe. It's okay, video ni gwe me. Wa ma we ya gwe me. Wa ma we ya gwe me. Ave chief ve gwa, ave chi me, ave chi me ne gbe oho ni e ne gbe. E ya ta mi me we ni ri o chi wa ge Dennis ngwo. Baba wey dey smile, we met am work in the here, and then you are na my ke palace pa. What the government house? Are governor house. Yeah. Protest are here, protest are governor house. Eh, you know what? I said one, ni ge ge governor house. Ave man ni ve obi myself. Ave ma ya use when I went what your tion in mama, ma in ya what tion ma gear no jena. Ọtí ẹ máa support, ọtí ẹ máa support na wa la wo wo. E family men na we wa ri ẹyin. Ave team men no barrister lawyer yẹn na we wa ri ẹyin. Ọtí ẹ ọma ọma ọpa ma ever. Wa mi ẹgẹ ni ma ya arugbo ẹ rọpòtà ọ ma ke sùn ẹ protest ni. Ina sùn ni ọtí ẹ power na de we mama ya yin mi awẹ ni ọtí ẹ. Yeah. Ẹ ya ni ọtí ẹ. But we na to a to ti ọtí ẹ we na to ju wọ bọ. Ẹ mi na igbe to a ni ọtí ẹ yọ na. Ee, governor, ọtẹ mama kú bẹ̀rẹ̀, olóyí. Ee, ugbe tu ala pẹti oyin, mi pẹti oyin ni tu la o, because emi na wo kan weta nu. Owe tu wa kian ku, wa kian ju ki emi gbote. Owe tu wa do bo gidi nu wa mo fi wa di wa na kele, wa ka kele ba mi mo oge. Benu wa ni na la ti ala we tu wa wa ba oge, wa ma target power do fi. Wa ga ni ni wa di ari ni ejo, iwe nu wa di. Wa ga ba wa na mo picture vi me, wa ma na ri mu jo, wa ma mo go me jo. Ite mu ti ala mi gbogbo. U ki ajo bo gidi nu amu iwe shi. Ogun yen wa. Ó ti wá láti àdó time because ó ní èmi wà pé ẹ Frank Otama, ẹ Frank Otama, ẹ Frank Otama, ẹ Frank Otama mi mi awu. Ìyọ́ tá mi bí àbímọ tá mi yé wé èmi wà lọ́nà kí. Ó fi mẹ́kú ẹ̀ wá gàgọ̀. Ẹ Frank wá yẹlẹ náà àtọ́ ní àti ẹ̀wẹ̀. Èbí TV ni mú. Ẹ that lady náà pàdé ITV rẹ̀ níbẹ̀ mú báyìí. Ina asa no ma ni ona late le ina kue ina we nege iwu. Ori ge half me oke ge half. A do aso agbo ni ori wo ni gbere gbere. O ma te wa TV opa mu. Imu e BV, EBS. BTV ba e. EBS. Imu e ba e. Lady na no we pa we ITV re. No wa mo boya video we governor as ni no le ni ayo le ni are. Ola ni ge half re, we me ma pe iya na late re. Ye na je 1 hour something ya late ma se gwa ne kaka bo ave ma no kere ke ade. E na we ma gi ni ti yan ni apa. Ona ri ge half me, okay ge half. E ti mo fi uke are Nigeria unyanya, uwe to amo picture mi me mo ya ri Ring Road. Wa mu yo na wa be nyanya, wa nyanya wa afi oye. Wa nyanya wa afi oye. Evi ya mi mi aja gbu wa gbu ime. Ogbu ime, ime mu egbenu wa. Ati ya lo wa. Efo ogba ogba ofo. Ete bi teno efo lenu ala peti oyin ni peti oyin ni umana la we ni kese gbodi na efo. Eni oni tani hi. Bless you. BTV. Your attention is needed. BTV. Mama, I want the information. Gulala iyejo. Ulala iyejo. Sugu. Ulala iyejo. Guys, ulala mama joy. All right, let's play some videos. Hello, ani hin no zireva. Hello, obi oba ichiwe, umamu e phone, ọmọ unu gwa. Ọmọ chiwe, umamu no gị, ọdọ watu aye gbuwa, lawe wa ni. Ọmọ chiwe, umamu no gị, ka na ifi. So, anyone wey chiwe, ọwọ ma to chiwe, zobe, awusoba. Then now, we ma gi ware, and we fit my head we to go any. This we calling endero. So keke no ade, and this we no be ma de marewa. So man aro pa e ma very oni na oni mu awon ba. Oba talk by himself. Okay, let me play for the beginning. Ye ko la domani gukwen. Okay, me no mo ije power. Ko, baby ya je, e ma wo. Ko, obi me oku me kwa baba na. Owe, ko mi, aduwe voice note ki e we. Na, doma no somo e, uma gbe ni oma ni ye be, oma no somo e, o ka ke na oma no somo oma. Eni oma no somo e ro, wa ya ga ese, uma gbe ni e yo. Doma no somo e, o ka ke ni be ni me ovu buwe. Awo ke we mama no ki. Wa we voice note again, abi? Okay, nya gi we. O, ma ke gi we be o, we be ta ye voice note we, ya somo we o. Ugbe o ma be na na somo we o. Owe nu ade lele, ogbi ma ade o, somo we o. 419, ma swe ni e yo. Because me to be me de nene be. Eni ovi mo gbare wa, ma no somo e, wa ma gbe yo, ede no de wa gbe yo, we ede ti wa gbe yo, wa ma gbe ni e yo, keke ni ma o, ma no somo e. Imagine. Na reji fu tadi mo fi ori na reji. Okay. We, ọmọ nu wa somo wa e kino Joshua. Ya watch it. Okay, we, ya gi we, on my message we bi. Na gi we, no, na gi ko e buko. So, we be ka mi ya we de pe we. We be ka mi ya we de pe we, je ne no ma tie o. Igo we ma gwale ne ni o ma no somo e. So, iya o ma no ki ari ti me, e mo ki ari ti e, because me ma mi e ni o ma no somo e, me kwen ni e. We. Okay, oma later. Bye bye. Okay. La ba ti we. Ìyàwó me gi wo un gi o ma we eni obi me o ke me eni we la ti we na gi o un. E tu we win na na gwa. Ah, for you to clear yourself, any obu we meti na uwe nwe na gi wo we gwa gi we. The only me anywhere. What you wear? Ọma, ọma. Ọfiọma, otu ikwe ve, we say call. For you to answer me at all. We say, bye bye you. Ọma, ọma, later. Where you live, come on. Then the boy to okay. You see how Eddie Murphy dey lie. Wo wo na ya le hebe come on now. This was an RG paper. Also na banda wo somba. They start forging papers, giving people ya team azo. Daga kun. Ọmọ tó chill ẹ̀ zọ́nà. Owó wà wẹ́ ẹ̀ crash. Ọmọ tó chill ẹ̀ zọ́ wà ó sọ́ba. So this Sunday not dinner. Wà á dé. So my drop ẹ̀ jẹ́ ẹ̀ get ọwọ́ tún ẹ̀. So owó wẹ̀ God's power. So àwọn ẹni wà dé oge ọmọ rẹ̀ ló máa chill ẹ̀ this Sunday. Oge ọmọ rẹ̀ kìnnú rí ayé. Oge ọmọ bá sẹ́ ọba àtọ́ pẹ̀. Sit down. See how fake they are. You know, you know, boy, say they big one. You want to sell, but talk well. You know, yeah, for them one. With the help of this man, oh, man, oh. Man on the picture together. So you must show for now, you know, this man. For palace. You know, for them one. This picture man, you want, you have to more than. Money was on a saga. What else somebody? If I go like what, something like that. You see it? Eddie Murphy, come in. Kyoko. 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 Help. Go the bar. You know, see, when I, they go to when I get away, huh? You let me talk to you. They go to when I get away. If really, if really, they go to when I get away. You know, see, when I see me take go the way because, well, we talk away. Yes. Now, this now serves a very good example. Now, in every nonsense, there's always a sense. This one will sound as a very good example to many liars on social media. Yes. I'm not so okay, be. You know, that getting last, last, you know. Hello, woman. Ume the picture show last week. Ume the picture, Okpiani no, show last week. Eh? Chief ni no, numuladia, nuna wukasa guy ne. Chief ni no na, the same picture no, or a profile, one mountain in here, mame. Ona when you are a profile here, one of what time, but we picture here go. But ni re look by profile. No ya any. So a profile na screenshot a picture of a profile. Man, ni ki ma pe, ma te we ma mo bo, ma protest we do. Mana, mana imi ami ayi wi moto. Oh. Ima take am picture ni their protest ya ni kwa. Ime pe mo kwa. E ma ami mo. Ubege ni so ke na ata we. Ya, we have a crash. You can be going on the road, wa ba ma a crash. That way crash no fi wa matter where, we are, o ma na ta mi ju e. Ye, ye fi no, o ma na ta ma we gbe. Iya so mo we go, go, go di fi o wa na le. De keni ya na make sure e go di ba. Iya ma make sure we, o ma le ni, ala ya we, o ma le ni, di ma we, ma le ni, ma le se to. E power na le ti e di, di fi na, abe na so na le to ta ke power, abe ma ni ye ne gbe. Ni e, ni ata na le ma be gwa. Ana si na ya, power na le si na ya ti e gbe ana. O gbe ana le ki ya. Ama to show e face, ama mi o e, mama mi o e, ma na wi ma re ne. Ama mi o e. Yeah. When I, ama mi o e. No, we even ask, I was number. We na we gwa gi, we gwa ye gwa je na ni ade ya gi ye gwa re gwa. Wa mi e ga na go ba to pe se wa dan yo se, Eddie Murphy o wi se, Eddie Murphy to ta ke ba. The RG. RG. No. Hi. Na wa for Germany. Wa to. Ya send the picture ni gwe ba we BTV. Okay. All those people, eh? Na wa for them. Eddie Murphy. Eddie Murphy. What Eddie Murphy cannot do does not exist. So. Very primitive human being. We go like manipulative human being. Eddie Murphy. Eddie Murphy school no carry the no. Agbo ewe ni ku no ta lo. Eddie, Eddie, eh oh. Many who say. I got the picture. I got the picture. See, I see the man. This is the man. Now this man, now this man, now Eddie Murphy dey use this. Send